Kantsi. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tusame salami wa lubaleni, za jumba ni bibirar jumhuri dunga. Djo wakati Daudu wangasi harumwa unasaba waho mjimlifu waho shababi wa Nyumamilima ili hama kalima pada mwane kangwa djo kudje wariwoneshe yo pvanu. Haswa tane makati ya mwiso yani bali harumwa ze twarabu za mila na entsi. Idjihundru kangapvo msadjadja hawindji harumwa wo menyefu harumwa ye masiwa yahe Komori. Bali ngapvo ndrihao ufudjari mwindji wa utolana roho. Yo nde yasababisha harumwa nao le kungumanyo laho shababi no udzima wa maendeleo waho mdji wa Nyumamilima. Ili huripara harumwa ze plateforme za habari za Nyumamilima mbwaku idji ili, samahani, ili wadje warunishiye makalima zaidi. Inge yapvo hutsulatsa wakati mana déjà pvo lansuri ngiyo karibu, nganyina umrongo harumwa ni mziba. Wangalizi watukufu wa habari za Nyumamilima, na bangwe la habari, ikao nganyi pvanu, ngamdungao ana kwa ana, izo ikao ndo zidjiriyo. Handani ngarudjo uzidi humbushirani marahaba, enamna mdjo stahamiliya, haudunga emapicha, na haudunga izo ikao ndo ritekelezao, ha munasaba wa mwendelosoni na mwishilizano na mparano. Rikusudiya ripare ze media zinu, zidje zike ndziya ripvitse izo ikao ndo rifikiro muzitwani hatru, izo ikao ndo radjo hutadjia, ili zeneye harumwa o mahala ikao ndo ya ladhimu, ndarumwa emidji hatru yontsi piya, yahe Ngazidja, yahe Komori, ukaya si wandru wadzima, yapvo mndru Mkomori, ulomba nkuu, ye udja uka harumwa dakika, haka Mbadjini, nane mndru Mkomori, Mngazidja, ye udja harumwa dakika, hadjundro masiwani. Apvo, Mwenyezi Mungu harizidisha upvadzima, apvo nge lazimu upvadzima uwo udumu, insha Allah. Haizo, emadhumuni yanu, yanu madhumuni ya ukaya eza trende, nde zisomesao ye zidjao. Harumwa emidji hatru, na harumwa emibangwe hatru, ngapvadjiro ndrongoo zindji, si wenye midji ritukiwao, ritaabihao, na pvo wazipvitsao, ndasi wasi, haka ndo wana hatru, na wanashe hatru. Apvo wao wandru ikao nge lazimu yo, tsi wo uremwa mbuda, haka nde malezi. She malezi ndo ikao wandru wao nge lazimu waeleziwa, wambiwa, halafu waledjeye, ili rike pvadzima sina, waka ina pvanu rudjo kaya, waka Wangazidja ngbo kaya, ini pvanu enkuhili yo, ndo pvanu mwana wangu yaliyo. Ngapvo wana wahatru heni pvanu wadjo kaya, eka ndo malahoni, eka ndo mabangweni, ilazimu rike sina wo sha ha mastehi. Ke mnastehi na mna udungana. Haizo leo djumwa, rikana mashuhuli leo djumwa, sha kabla yapvo, ushababi waonana, waonesa baadhwi za habari za mfumo. Kaidi namna rikao yenshi. Kaidi djumwa ya Shingazidja, usiku wa ujimlifu, wa ujimlisa izo ikao ndo zadjiri. Baada raonesiwa ezadjiri, harumwa umfumo, ne zengoma zahatru, ne namna he midji hatru, no wana hatru, harumwa emidji hatru ntsi piya. Rifanya ikayo sha mfikiri. Baada yapvo, rifikiri namnadje ndo ridjo uyenshi harumwa usalama. Harumwa emidji hatru, dje namna kaidi hale midji piya itaradjiyao. Ndo kaya emila na ntsi hatru, ne zimashuhuli zahatru zitsike ngama ne midji hatru, zitsike ngama no wana hatru, zitsike ngama ne zemuamala zahatru. Haukaya ye mwana, ne zemali, wo wandru ikao wadzima. Apvo nge lazimu hena mdzima yapvo yawaniliwa. Ingapvo izo treleza urandzi de zero. Ridjo handza rike harumwa hifadhwi. Sontsi piya. Usiku wadjuka ngoma, ruwana wo midjini, ruwana nyango wadjili yao wala harumwa midjini ya mbali na mbali, dje rike harumwa usalama. Haizo, izo zidjiri harumwa mabangwe ya Ngazidja piya, karitsudi redjei, sha ngari, ngarandzo rishadidishe. Ne zidjiri harumwa mabangwe ya Lumbwa Nkuu, na mdjini Nyumamilima, ziritsongeza leo, hama de mna rahamba, rirenge mrongo pvanu, ili reshelezizane. Ya ukaya ze nukta za utsongeza mashaka yatsike midjini, apvo nge lazimu wandru wahadisi, wandru wadjuzane. Enge mfumo rakanuo pvaka mashuhuli hunu mdjini, halafu ngaridjuwao enamna wana hatru walo mabangweni, Hauka wana kwatsudja ngomani, wadja wazene ngoma, sha ngwadjo na zibutala na hila. Hakika mwana midza. Sha pvo dja daraja ya ukaya karina ushinda, si wasa ngarondo malaloni, apvo wana ndo wako mabangweni wawotshe, na ika kapvatsi mndru mdru hazi yapvo yamba na mrentsi, apvo zenu kazina udjuwa zike harumwa utulivu. Engapvo emkomori hamba kayiri, ko mndru kadimia hana upvonesa. Rika udja rikadimie, ridjuze, si mashababi wa hunu, ridjuwa mashababi wananyasi. Ika ungarenga mbo Mwenyezi Mungu rihundre bahati rishangiriyane. Wadje harumwa ze ngoma. Sha wo mdjo harumwa ze ngoma, ngasina baadhwi za nukta radjo handza rizitekeleze, ili haina mndru yahifadhwihe. Karidjo handza haina shababi udjo ka hunu dja hunu mdjini. Yadje yadunge ze ngayo zaho wananyawo, wadjo djundra pvanu, yali wadjo kaya wakaye. Apvo ngaripvo Mwenyezi Mungu he namna ikao ndo rifanya mahadisi, ya kwa ngaripvo Mwenyezi Mungu wedja hunu mdjini, wadje wahundru wananyawo, wawadjiliyao, wakena mastehi, wakentsi, wake wandru wa uzina ngoma, wake wandru wahona ngoma. Sha tsi ke wandru wa utriya mashaka, Mwenyezi Mungu yadje yapve shetwani yadje yapvo, yadje yazalishe ndrongo za sulazi. Ze ndrongo izo ngaritsahao, heni mwana. Mwenyezi Mungu adjo mnike bahati, yadunge utoto wahahe, yadje yaone ngoma. Hau yadunge undrudazi wahahe, yadje yaone mashuhuli. Yalo nyuma milima, sha yadjuwe namna ikao ngudjo, yadjuwe ka ngudjilio wanadamu, ngudjilio wananya, ngudjilio wesilamu, wandru wadja djusenga wenzima, zaheze nukta nazamba izo, wake pvadzima, wasihe mashuhuli yahe mwananyawo, washuhe mashuhuli ya mdjomba hawo, wasihe mashuhuli ya zuki wawo. Halafu, ridje ribahatishe, uka ngaridjuwa ka ngarilao mahala ya hule. Apvo zindrambo zinu ziridjiliya, ne zombo zahatru, ze mali zahatru. Apvo mwengoni mwa ze ndrongo zatwalilwa ne mashababi, wadjo tarajia, ya uka haina mndru djo ka udja hunu, eka habali ya shombo shitsike karibu no pvahanu wandru wadjo kofanyie mashuhuli. Ani nalike, na shombo nashike hule ne libangwe. Yeye binafsi kabla udja hunu, yarenge hadhari ne shombo shahahe. Yadjuwe namna yadjo ka usécuriser shombo shahahe shidje. Mana eka shidja hunu kisi karina kwa dhwamana hasho. Na, nisho karina hushinika nafasi, shitsengeleye karibu ne shiwandza shaheze ngoma, hauka ngapvadjiro matata mendji yazalisao, mashaka ya mndru na mndru, yadjo kirike mashaka ya mdji na mdji, ba hata ngetsongezao mali zirapvwa harumwa malaho na midji, zende harumwa midji na malaho mandrwadji. Ngeze ndrongo izo watukufu wa Komori, watukufu wa Ngazidja, rilio harumwa ye mabangwe yanu, ngarimtekelezao ne makalima yao, yaka iyo ndo wastwa, e namna ratwaliye iyo, iyo ndo rono ka yede heri. Ka haina mwanadamu udjo ka uridjiliya hunu, yaridjiliye e namna ikao yadja ringariye, yake hama namna ridjo kaya. Ba ngarombo Mwenyezi Mungu rike harumwa heri na usalama na umakinifu. Eka habali ya shombo, sha udja shirumiye, sha upashiya. E shombo yisho afanye taratibu, eka kana udja ushantsi ho mdjini, yadja he mindru, au ya barani mrenda shantsi mahala hundru adji, sha eka ngushe hontsi yakena ze sécurité zahasho, ba karina urenge anzima ya ushisécuriser sisi hunu mdjini, sha she hentsi pvahanu ikao yeye waye ngudjo shipvile shombo shahe shikena lakile, shikena zontsi piya, sha shitsengele karibu ne shiwandza shaheze ngoma. Hauka ngazipvira he namna iyo, ngaziritriya harumwa ajali. Hana ndrongo watiti mndru adjamba izo ndrongo za mwishilizano wa mndru na Mungu, sha ngaridjuwao e namna wana waliyo, e namna wananyasi waliyo, ngazizao mushkila na taabu zindji. Ngapvo watukufu, yao nde makalima rakahandza ridje rimwoneseniyo, itsidje mndru adjo udja hunu mdjini amba ngudjo mashuhulini, hau adje ngomani, hadja hundru mwananya mndruguze naye, ba kadjupvendza mndruguze naye. Hau adja amba ka himisa le gari linu pvanu, maye ukiri. Akano hena djishu lilo nizo zinu, hata nga mshuhuli kao, wandru udjo utsahe polisi wadja wasécuriser, si ngasi washasho kaya shinde rirenge anzima dja izo, sha ngarifikirio kaya e namna yake yelio, ngaridjo shinda rifanye upolisi uwe kari mwambe mwanadanyasi udjo ridjila ka, le gari lahaho enda lihentsi mbidi tsaila. Tsi mbidi dju iho, ulihentsi iho, enge usongomani hunu. Ngapvo watukufu, eka ritekeleza e namna ikao ndo ushababi wariruma, apvo ritekeleza eza ladhimu, eka itsoka si wanadamu, ritsezuha. Ngaritsahao samaha harumwa wariruma, nana utsaha samaha harumwa wakaurishiliya, ba karidjo pvendza ridje harumwa mabangwe hama nda yanu, yaishiliwao, yaonehani wanadamu, halafu ridje rimwambe ndrongo za msabala. Ngapvo izo rakahamba izo, izo tsi msabala, izo namna zokaya rihifadhwi ze nafsi za mwe zahatru, rihifadhwi ze mali zahatru, Mwenyezi Mungu yarivukishe, Mwenyezi Mungu yarinike mishilizano harumwa midji hatru, Mwenyezi Mungu yaripvwena mabaya, insha Allah Taala, biidhnillahi al-karim. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.